Lohit chasrang, na·simangara video-ko nie donangaigenma, channel-koba subscribe ka·atchonbode. Ai, guitar ring·man·enga ripengrang. Ya, kema, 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 kema. Bal·aigasa ripengrang. Hello ripengrang, rimchaksotaimo gitalgipa video-ni bimung Green Bird, mangna na·simang Green Bird YT channel-ko. Hello guys, तो कैसे हो आप लोग? मेरा नाम है Green Bird, आप लोग देख रहे हैं Green Bird YT channel. So guys, आज का वीडियो ये होगा, तो मेरे गिल्ड में, ठीक है, मेरे गिल्ड है ना, मेरे गिल्ड में जो लोग मेरे गिल्ड में है, वो लड़की लोग यूट्यूबर है, उन लोगों के क्या बोला, यूट्यूब चैनल मैं दिखा दूंगी, आप लोग खुद जाके सब्सक्राइब करना, ठीक है। मैं खुद की लैंग्वेज में वीडियो बोल रहा हूँ, क्योंकि मैं कैसे बोलेगा, आप लोग वीडियो को देखे, आप लोग लिंक डिस्क्रिप्शन में उन लोगों की चैनल सब्सक्राइब करना, ठीक है। Hello ripengrang, rimchaksotaimo, na·simang agan taitai gita, agan taitai gita ripengrang, degimna angni guild-o jerangan uti napengaha aro gital biasong permanent napna re·baaha, uarangni YouTube channel-ko anga link description-o raken, gimikkon anga ek ek anga raken. Ian me·chikrarako tarichenga, me·asakoba ka·sine tarigen, me·asakoba tarigen, degimna me·chikrarako tarichenga, ian me·chik angni guild-o donga, indiba mitamde YouTube kulija, mitamde ong·katangamo, uarangkode anga tarija, indiba anga YouTube channel donggiparako tarienga ripengrang, degimna na·simang bisongni channel-ko sakprakbakenga dakchakbo, jean angni guild-osane, gipin guild-niko ong·ja, angni ian A·chik Warrior guild-o, jean mo, angni A·chik Warrior guild-o napgiparang ne, ian skanggipa na·simang Karen Gaming, iaba angni guild-oni ong·a, Karen Gaming, biaba da YouTube channel gital kulienga, biade kuliade kulia, indiba regular upload ka·na bia ekjamrang dongjengana, bini channel-ko mesokate Karen Gaming, bian bini subscriber 246 ong·aha, maina bia video regular upload ka·na man·jaengana, ekjamrang ong·enga, aro plus bia phone-rangna neng·nikaniko man·enga, bia video regular upload ka·jaenga, degimna bini channel-ko link description-o on·atenga, Karen Gaming-ni channel-ko dakchakemane. So guys, Karen Gaming का channel link description में जाके सपोर्ट करना, ठीक है। Karen Gaming ये भी लड़की है, उनकी चैनल को आप लोग चेक करके आप लोग सपोर्ट कर सकते हो, ठीक है। ये मेरे गिल्ड का मेंबर है, ठीक है। सो गाइस, अभी मैं नंबर 1 में केरन गेमिंग को दिखाया था, अभी नंबर 2 में आपको क्या दिखाएगा, आपको वीडियो को पूरा देखना है। Ripengrang, na·simang dakchakemane, ripengrang, dakchakaniko nangenga, anga na·simangna aganenga, dakchakbo, dakchakgrikbo, support ka·grikbo, ine na·simang agatenga, support ka·grikjade, ian gnigipade ian Miss Queen YT. Ia angni guild-ona iba, bia Garo Queen-ni guild-ochim, degimna maini gimin ong·katba napna ango request ka·ani gimin anga accept ka·a, anga biko okamatjane. Bia an·tang request ka·e angni guild-o napara, bini channel-ba 617 ong·engaha. Ripengrang 1K-na bia bangjaha Miss Queen YT, iaba angni guild-ni member-an, biaba me·chikane, degimna bini channel-ko description-o on·atenga, re·ange support ka·ebo, जो लोग Miss Queen YT को सपोर्ट करना, ठीक है, वो 1K होने वाला है, जाके सपोर्ट करना, ठीक है। ये भी मेरे गिल्ड का मेंबर है Miss Queen YT। Number 2 में Miss Queen YT, number 1 में Miss Karen Gaming, ठीक है। Na·simang dakchakebo ripengrang, jerang comment ka·ebo, Green Bird YT-ni re·baa ine na·simang support ka·grikebo, degimna gittamgipa ian Chisa FF, ये भी लड़की है, मेरे गिल्ड का मेंबर है, Chisa FF, manderangko agane me·asasa ningan, indiba mangade bimung game kal·ode 723 ong·ahane bini subscriber-ba. Degimna biangmung game kal·ode bia ku·rang ong·na, indiba haida ma·sija, anga dakpile bimungde kal·a dongjaenga, da·orode maina somai man·jamo. Degimna Chisa FF-ni channel-koba link description-o on·atenga, re·ange check ka·ebo, aro Chisa FF का चैनल भी डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, जाके सपोर्ट करना, ठीक है। अबे कौन मैसेज करे, जाके सपोर्ट करना। और नंबर 4 में ये है मिस बामेसा FF, ये, ठीक है, ये मेरे गिल्ड लीडर हो रहा है अभी तो, ये गिल्ड लीडर ong·enga, ripengrang, da·ode bian Miss Bamesa FF, bini channel 830-rang ong·engjok, degim support ka·ebo ripengrang bini channel-koba, bia 1K-na ta·rake gapatbone, Miss Bamesa-ba gapna am·enga, degim voice on·e taria biade, ku·rang bia proof donga, me·chik manchanmo, bini ku·rangkode knana man·gen, aro bimung kal·giparangde ma·sigen, kal·na sikgipade bisongni channel-chi ang description, sorry, description-o link donga, re·ange check ka·e bimung song kal·na sikgipade kal·ebo, ripengrang, degim ian angni number 1 dakchakchenggipa ian Sunita mo, AW Sunita, ian A·chik me·chik hot gamer, ian angni skanggipa, angni dakchakchenggipa, angni YouTube channel-ni chinga apsan kam ka·bagipa, ian bina anga dakchaka, YouTube channel kuliata, bangan kuliata, bina grow ka·ani gimik dakaniko skie on·gipa bangan skiata, bina ian 1K gape 1300 subscribe-ko man·e donga, bia video regular upload ka·jaenga, da·ode bia mai problem ong·a upload ka·jaengako name sing·atkuja angaba, indiba bia kamrang busy ong·e exam maiba dakrangko sengana mo, uni gimin bia regular upload ka·jaenga, ian angni skanggipa dakchakchenggipa A·chik me·chik hot gamer, bia 1K gapjok. 1K gapnade anga jedakeba adjust ka·e dakchakaia, indiba 1K-ni ja·mande an·tangtang na·simangba jang·ke chanangbojok. Uni giminsa anga 1K-nade dakchaka jedakeba. Guild member-na dakchakchengenga, guild member-ni dakchakani ja·manosa anga out-ni manderangnaba man·a dipete dakchaken ripengrang ne. Maina angni guild member-ko anga donchangpile out-na dakpile dakchakjawa maina guild member permanent napgiparangsa jokni ne, permanent napgipani gimin bisongo dakchakenga. Degim ta·rake bisongni channel Bongani channel description-o donga, angni guild member-ara an·ta·rake bisongko 1K gapatbo. 1K gapatani ja·mande saobade giveaway on·amenga, Miss Queen YT-de giveaway on·amenga. Dike re·angbo aro Miss Pamisa-ba on·naba dongakon, na·song dabibo ta·rake 1K gapani ja·mande mo. Ia gisepo ong·aigen da·alni video-de, video-ko namniko na·song like, share, subscribe ka·bo, andike na·simangna knalrangde na·song random comment picker sokbataigenok, na·song random comment picker comment ka·na gita man·gen, dike mingna mai dakna comment picker ka·na ja·mande na·simangko dakchakna gita man·gen mo. Dike angni channel-de chonaienga, 4000 gapkuja, 3000 ong·enga, dike angni channel-de promote ka·atoba subscriber dojawa, uni gimin na·simangna atene ripeng ne. Dike ta·rake dakchakebo, Chisa FF, Karen Gaming, Miss Pamisa, Miss Queen YT, Achik Michik Hot Gamer, sakbongani link description-o on·atenga ripengrang, dike me·asaniba sokbagen, me·asaba gaming angni channel-o napa donga. Dikeba jerangan angni guild-o napgiparangkoba anga da·o napgiparangkoba aganenga. Angni add ka·o napjagimin Miss Pamisako da·o leader donanigimin nameng tokenga. Angni add ka·o napjagipade angni agana gita dakjagimin anga kick out ka·e galaigen. Maina ian angni bewal ne. Ade member baksa kal·na gisik nanggijagipokode donba donja, dikim kick out ka·aigen. Dikim angni guild-o napna angba request ka·giparang chakjajok ne, ripengrang ne, chakjajok, na·sak 50, bye bye chakjok. Dikim na AW dongijagiparang anga salgni ba salgittamno offline on kick out ka·aigen. Dikim na AW donna agane dontokjaenga. Jebongbo, ade kick out ka·aigen gisik sanaba man·ja ja·mano. AW donna ong·ode anga sal 10, sal 8 jetaba offline ong·ba anga kick out ka·ja ne. Unigimin napgiminrangkoba aro napna skangrangkoba aganenga, AW first-o donbomo. Unigimin an·tangni donjang amai dongen angaba ja·mano. Deba da·ode anga YouTube channel maiba nigimin donchengenga mo. Dikim da·alni video song ini sakantiko mitela ta·rake support ka·ebo ne. Mongsongbatene Miss Pamisa bia 1K gapna mijok, 118 bongjok, aro Miss Queen YT biaba 608 bongjok, aro Chisa FF bisong sakgittamko man·a dipete ta·rake dakchakatbo ne, 1K-na dakchakatbo ripengrang. Dikim da·alde iasan ong·aigen nisong sakantiko mitela, dikim na·simang jerangan dakchakaniko nangenga, na·simang sengaibo anga dakchakaigen man·a dipete. Mo, iasan ong·aigen da·alde. Bye bye. Channel-ko subscribe ka·atbo ne, bro-rang.